Helo, Nerys Howell dwi, a wy'n mynd i Coginio rysait am gacen arbennig allan o'n llyfr newydd Bwyd Cymru yn ei dymor. Cacen, mêl, teim ac almond sydd gyda ni. Ac ni'n mynd i ddechrau'r broses trwy dorri 4 wy mewn i fowlen, cymysgwr bwyd neu fowlen a cymysgwr a llaw, sy'n bynnag sydd gyda chi. Neu gallech chi wneud â chwisg cyffredin. Jyst bod e'n mynd i gymryd bach mwy o fôn braich chi. Dyna'r wyau. Ac wedyn ni mêl sydd gyda fi yn mêl lleol, unrhyw fêl lleol. I chi sy'n eitha meddal. Chi ddim moyn y mêl set, neu os yw yn set, y peth gorau i wneud yw i doddi fe dros y wres. Felly 170 gram o fêl a 80 gram o siwgr. Ac rhaid ni hwnna mlaen nawr i gymysgu. Tra bod hwnna'n cymysgu, wy'n cael croen un lemon. Mae'n ychwanegu hwn i'r gymysgwr hefyd. Mae'r croen i gyd. Pidwch â gadael dim ar ôl. A wedyn ni moyn y sydd. Felly, i gael mwyaf y sydd, mae'n haws i rolio'r lemon, fel bod chi'n torri'r heddiw sydd na, a gewch chi fwy o sydd allan o wedyn ni. Beth sy'n eisiau yw 60 ml o sydd, fel arfer 1 lemon cyfan, ond mae rai yn fwy syddog nag eraill, rai bach yn sych, ac yn falle bydd angen fwy yma chi. Be fi'n mynd i wneud nawr yw troi'r gymysgedd lan, achos o'n i moyn bod eitha ysgafn a wedi troi wyn. Felly mae hwn yn mynd i gymryd rhyw 10 munud, ac byddai'n ôl gyda chi 10 munud. Wel, mae peth amser wedi mynd erbyn hyn, a mae gymysgedd wedi troi'n weddol yn wyn ac yn eitha trwchus. Felly ni'n barod i ychwanegu gweddill y cynwysion, sef 60 ml o olew. Olew heb gormod y blas, pwydwch a defnyddio olew olewydd, ond olew blodyn yr haul neu olew llysiau'r hefyd. A wedyn ni croen y lemon, hwnna fi mewn hefyd. Ac yn ola, o 2 beth arall, sef sydd y lemon, fel o'n i gweud, wedi mesur hwn 60 ml o sydd y lemon, ac wedyn ni y teim. Nawr, sy'n rhaid chi roi'r teim, gallech chi roi lafant yn lle teim, ond jyst ryw 1 llwy bwrdd o teim, a dail y teim. Ac hwnna wedi gymysgu i gyd. A'r cam nesaf wy'n mynd i wneud ar llaw. Felly, mae eisiau ychwanegu yr almonau mal, ground almonds, ac 1 llwy de o bowdr codi. A wedyn be ni'n wneud yw plygu'r rhain mewn yn ofalus, achos ni wedi creu'r holl aer na trwy chwyrlio'r wyau a'r mêl gyda'i gilydd, ac i ni ddim moyn cael ei wared hwnna, felly plygu mewn yn eitha ofalus mewn siap rhif 8. Ac mi sylwch chi, wi ddim yn ychwanegu blawd at y gacen hyn, dim ond ar almonau mal, felly mae'r gacen yn siwto bobl sydd ar deiet heb gluten, ac yn wedi os ych chi'n defnyddio powdr codi heb gluten. Hefyd, os da ddim cynnyrch llaeth yn ni, so ys menyn yn ni, dim ond olew, felly i'r rhai sydd falle alergedd i gynnyrch llaeth, mae hon yn addas hefyd. Felly beth sy'n eisiau gwneud yn siŵr yw bod chi'n cael y gymysgedd o'r gwaelod
lan at y top, at y wyneb. Na ni. Credu bod yn iawn. Right. Felly, mae gen i dyn fan hyn. Newn ni arllwys gymysgedd i'r tin. Tin wedi iro a wedi leinio gyda papur gwrthsau. Ac mae gen i tin maint 23 cm. A mae'n llanw'r tin, byddwn ni'n gweud tua 3/4 top. Fydd hi'n codi chydig bach, ond mae'n gacen sy'n cadw eitha llaeth, felly fydd hi ddim fel sbwng, achos yn amlwg does na ddim blawd yndi. Felly na i just crafu'r gweddillion, lle bod ni'n gwastraffu dim byd. A wedyn ni fyddai'n pobi hwn nawr mewn ffwrn ar wres 160 Celsius, nwy rhif 3 am ryw 20 munud. Tan bod wedi troi'n eiraidd ac wedi codi chydig wedi dirgoni trwyddo. Wel, mae'r gacen wedi coginio ar ôl rhyw 20 munud. Fi wedi gadael i oeri yn y tin. Felly cam nesaf nawr yw rhyddhau'r gacen o'r tin, gobeithio, a cael gwared ar papur gwrthsau. A wedyn ni i adael i oeri ar hambwrdd oeri yn gyfan gwbl. A just i orffen, just rhoi adyn bach yn ni, gallwn ni roi chydig bach o mel drosto fe gyd. Pidwch â poeni os yw wedi suddo chydig bach yn y canol. Mae'n gacen yn amlwg fel o'n i'n gweud, dim fflwr yndi, dim blawd yn ni. A wedyn ni chydig bach falle o thyme fresh just i addurno yn y canol. Felly dyna ni, y cacen, fêl, lemon a thyme.